Mawunyibilike baphila abantu, nemvula mayine baphila abantu, mayine baphila abantu, mayine baphila abantu. Oh, ah, mayine, mayine nemvula. Oh, ah, mayine, mayine nemvula. Oh, ah, mayine, mayine nemvula. Oh, ah, mayine. Izihlambe lemvula, izihlambe, izihlambe nomzimba wami, izihlambe nengqondo yami, izihlambe, izihlambe, izincibe, izincibe zonke. Oh, mayine, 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 oh. Mayine, mayine, mayine. Oh, mayine, mayine. Kukho amaphupho afezekayo ke apha. Ndiva ngephupho likaBike elicula uThixo khona ngogathi bayazi ukuba izithixo zifake ngaphantsi kwamalwimi wethu, ngokuthetha nje konke kuyavuleka, kuyatyhileka. Idwele lalingatyanga minezi lisoloko ligevezela, liphakele ubona amandla wanika lona wazi ukunyuka ayoqinisa umqolo, aqinise nengqondo, akunika ithemba elihlamba amehlo, konke ukubona okokutya. Umthandazo uvuselela ithemba, uvuselelwa lithemba lakho kubo, ubuye uvuse intsebenzo kuwe. Kodwa okokuqala lo mkhenkce wenzele ikhaya entliziyweni yakho mawunyibilike baphila abantu, nemvula mayine baphila abantu, mayine baphila abantu. Oh, ah, mayine. Oh, ah, mayine. Oh, ah, mayine. Oh, ah, mayine. Kuthiwa iintaka ezineentsiba ezimbalwa ufanayo zibhabha kunye, ukanti ke namabhabhathana neentsiba ezimbalwa ufanayo akhanya kunye. Ngoko ke yiba libhabhathana, yamkela iimpiko, ziphelile iintsuku zokuba ngumniki. Uyile nto kufanele ube yiyo kwenqanaba kulo, ungaziphiki. Beka isandla esifubeni uthi ndilulonwabo lumele kukuzinza emoyeni, ivumbe limyole limele kukuphefumla ngonyathela ndleleni enye namu, ndikukukhanya kwayalelwa ngumdala ukuba kugubungele umhlaba. Bhabhathane ke, landela ilanga, yolula isandla ulungiselele ukuyiganga xa iphunculwa sisibhakabhaka inkwenkwezi edubulayo. Kodwa okokuqala lo mkhenkce wenzele ikhaya entliziyweni yakho mawunyibilike baphila abantu, nevula mayine baphila abantu.